mängu pidi võtma juhtusse 1. juulil ehk poolteist kuud. On Elva tunnistanud ainult võite, neist 4 on tulnud liigas, 2 on tulnud karikas ning ja nüüd siis on ka see peal ja Kristjan Katus siis 4. kohtuniku rollis on ja juba Jürgen Kuresoole jooksu peale antakse Kureso murrab kasti ka. On seal värava ees mehed olemas ja Kristjan Lapa 24. sekundil peab juba esimest korda. Keskmine vanus tõesti. Kõigi mängib meeskond U21 nime all, siis põhimõtteliselt selle sama koosseisuga võiks väga vabalt mängida ka U19. Ja peaks just Inni kaudu läbi ja Kõivik kahest Flora mehest korraga läheb mööda ja Kõivik ise endiselt jookseb kasti suunas. Võtab paremal jalale, läheb veel ja esimesse posti otsib lööki, aga meetrikes jagu. Kolme mehega pandi praegu siin Robin Kaljumel kõik käigud kinni. Kaljume kaotab palli nüüd. Pikkasti lokku kukutatakse Lapa vea autoriks ja näitabki Tomi Rahula penalti punkti suunas. See nüüd oli siis karistusalas ja Elva 7. minutil. Ei siiski nüüd Lapa selle sulukorras ei saanud, aga Frey lööb ja paneb palli alla nurka ära. Lapa hüppab teisele poole ja päris konkreetselt paneb selle palli ja sinna värava taha võrku kinni ka. Mingisugust tagasi põrkamist ei tulnud. Korralik tugev löök. Paar okeid tõrjat ainult Maidlalt. Ja pall Kureso suunas. Kureso võtab selle omaks ka. Ja hakkab nüüd ette võtma. Ja Lapale tuleb päris ootamatult see pall sinna ja veel proovib ka Anna. Kõige võiks öelda, et füüsise pealt peaks siin meestel ikka rammu rohkem olema, aga pallid on ebatäpsed, siis ei ole selle rammuga ka midagi teha. Kureso uuesti konksutab ja nüüd paneb teravalt ja tuleb teine ära seal Jürgen Kureso löögi järel. Ja kellele see pall või kellele see värav nüüd lõpuks läheb, oli seal mingisugune rikoshet ka. Löögi autor oli Kureso, teda õnnitletakse, kas seal oli oma mängi rikosheti, kas kui siis pall oleks nii raami läinud, siis tuleb või jääb see värav Kuresole endale, aga vaatame kordusest nüüd ilusti üle. Jõuab pall Kuresoone. Kuresoole. Ja tänu sellele tuleb ka söödu viga. Tänu sellele Remi Kõivik saab nüüd niimoodi minna, nagu ta läheb. Aga paneb selle palli riietu suumi. Tinneemat lähebki kõmmutama ja ei lähe üldse palju üle lati. Flora U21-46, Pärnu Vaprus 45 ja Elva 40. Ja Tammeka ka 40. Ja teeb samal ajal Robin ja Karl Kruus Robin. Purak siin, võidab palli tagasi Jermatšenko, võib juba lüüa küll, on tal päris hea purakas jalas ja panebki esimese tagasi, paneb selle palli niimoodi tagasi, et just kui ei käinudki võrgus, nii kiirelt tuleb selle palli sealt tagasi, aga 2-1 Artjom Jermatšenko just kui tellimise peale, pool sekundit enne lööki, ütlesin, et võib sealt tulla küll löök ja tuleb ja lööb Flora oma esimese, vaatame nüüd, kui Jermatšenko ise karistus alas veel, tinn ei löö. Jätab Lokile, Lok lööb ja Lapa püüab. Tagasi tuli või siiski mitte, Frey. Frey läheb, Frey lööb ja Kristjan Lapa võtab selle palli. Lok edasi, Maidla. Senderuskasti, Johandi ja korralik paraatorje. Jermatšenko ja me tunneme Jermatšenko lööki. Ja Jermatšenko paneb veel ühe superkolli 20 pealt. Ja ei ole mitte midagi Karl Kruusil teha, aga kaks korda on see number 42 FC Flora kapten Artjom Jermatšenko, ta suure pärasti kauglöökidega üle mänginud ja on tõesti väge mäng sellelt noorelt mehelt. Ja üksinda on ta toonud FC Flora praegu siit 0-2 kaotusseisust. Ja juba Teini Velva siin loetud sekundid hiljem penalti ja kõik pöördub tõesti praegu välgu kiirusel. Nüüd 64. minuut ja teistpidi. Täpselt teistpidi asjad lähevad. Paul Felix Frey lööb nüüd vasakule ja midagi on seal Lapal ikka väga seletada, väga kuri on ta olukorra peal, aga see enam seda väravat olematuks ei tee. Flora jõudis rõõmustada cirka minut aega ja mängib Elva praegu lühikesega, küll ainult ajutiselt paneb Kruus nii ja pika ette, et jõuabki Paul Felix Frey enne Kristjan Lapat. Siis oli väravas veel näiteks Kristjan Lapa, vaatame kuidas nüüd Grünwald tema nurgalöökede või karistulöökedega hakkama saab ja planeeritult,
aga suhteliselt kavala trikiga sai hakkama Jürgen Kuresoo, Joandi. Ja läheb vasakuga kõmmutama. Ja ära vees, Kolesnitsenko juba segadust külvab ja Grünwald teeb korraliku tõrje, kiivit ei saa ka. Kerge vaevaga, aga Kütt nüüd eksib ja Jermatsenko võtab paremale ja lööb ja Karl Kruus. Kohe-kohe on neli üleminutit täis. Mäng seisab. Ja panebki Tomi Rahule lõppu vile ära. FC Elva 3, FC Flora U21-2. No tõeliselt Aarev teine poolek meil siin oli. No Flora mehed, nagu näete, viskasid end murule pikali. Päris karm kaotus see neile täna oli, aga Elvale ülimalt tähtsad. Kolm punkti, võiduseeria pikeneb 7 mänguliseks. Ja ärge teie veel ülega need kinni pange. Vaatame, äkki saame teie tuua ka asjaosaliste kommentaarid.